Horlama problemi olan hastalar öncelikle kulak burun boğaz hekimine başvurmalıdırlar. Kulak burun boğaz hekimi öncelikle normal rutin muayenesini yapmalı. Ardından gerekirse endoskopik muayenesini, bir rigid endoskopla burun muayenesini yapmalı. Flexible endoskop dediğimiz daha kırılgan bir endoskopla da genzine ve dil köküne bakmak gerekir. Ayrıca ağız muayenesi de çok önemli. Orofaringeal space dediğimiz bademcikler, dil kökü ve uvula dediğimiz küçük dilin muayenesi dikkatli bir şekilde yapılmalı. Çünkü bu alan çok önemli horlama açısından. Bu alanın dar olması horlamayı oluşturan nedenlerin başında geliyor burunla birlikte, burun patolojileriyle birlikte. Eğer hekiminiz gerek görürse ikinci step tomografi çektirmek olacaktır. Bir paranazal sinüs tomografisi çektirmek patolojileri daha görünür hale getirecektir. Ayrıca hastaya bazen uyku testi istiyoruz. Uyku apne testi istiyoruz. Eğer uyku sırasında soluk durmaları, uyanmaları oluyorsa uyku testi istiyoruz. Polisomnografi diyoruz buna. Bu testi de görerek hekiminizin değerlendirmesi gerekmektedir.